Ицәажәоит Аҟәа, аефир аҿы Аԥсуа радио, Аҟәатәи аамҭа асааҭ 12. Аефир аҿы ажәабжьқәа. Мшыбзиақәа, астудиаҿы амҩаԥгаҩ Шьазина Абжьлаԥҳа, бжьыла аиқәыршәаҩ Иасон Агәмаа. Уажәы ҳҭыжьымҭаҿы. Нальчик ԥхынгәы 18-21 рзы имҩаԥысуеит Жәларбжьаратәи атурист-патриоттә ҿартә форум иаку Кавказ. Аӡхыҵрақәа рышьҭахь Гагра араион аҿы атуристтә обиектқәа зегьы еиҭашьақәыргылоуп. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы аинфекциатә чымазарақәа рдиагностикеи рыхәышәтәреи рпрофилактикеи ирызку актуалра злоу азҵаарақәа ирызкны ҩымш имҩаԥысуаз атренинг-семинар хыркәшахеит. Нальчик ԥхынгәы 18-21 рзы имҩаԥысуеит Жәларбжьаратәи атурист-патриоттә ҿартә форум иаку Кавказ. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Нальчик имҩаԥысуа Жәларбжьаратәи атурист-патриоттә ҿартә форум иаку Кавказ афорум алахәцәа аԥсшәа раҳәо дықәгылеит. Жәларбжьаратәи афорум иаку Кавказ аҿартә политика аусхк аҟны аусеицуреи аидеиақәа реимадареи рзы изеиӷьыҟам ҭыԥуп. Уи ахықәкқәа рынагӡара иахьыԥшуп Кавказ уаҵәтәи ахаҿра. Уи аҿиареи аԥсадгьыл абзиабареи, агәыла ааигәацәа рыбжьара аиашьаратә еизыҟазаашьақәа реизырҳара иадыргахоит, иҳәеит Бжьаниа. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит Аԥсны еснагь ишазыхиоу ҳаиашьаратә Ҟабарда-Балкариатәи Республика иаԥшьнаго аҵакы змоу аусмҩаԥгатәқәа рылахәра. Аԥсны Ахада иажәақәа рыла, акраҵанакуеит аҿар, атуризми асасдкылара аиндустриеи рҿы рҭыԥ ахцәажәара. Аԥсны аҳәынҭқарра арҿиара ахырхарҭа хадас атуризм злалнахыз ала, иазхиоуп ари афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны, иара уи аамҭазгьы арегион бжьаратә, жәларбжьаратә усеицуреи аԥышәеимдареи. Аҿар иарбанзаалак ажәлар рԥеиԥш рнапы иануп, урҭ атуризм аҟны рлагамҭа хымԥада ақәҿиареи иазҳазыӷьареи ирыхәҭакуп, иҳәеит Бжьаниа. Жәларбжьаратәи атурист-патриоттә ҿартә форум иаку Кавказ афорум апрограммаҿы иҟалоит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа ирыҵаркуа арҵаратә ҭыԥқәа, атуристтә еилкааратә хәҭа. Аӡхыҵрақәа рышьҭахь Гагра араион аҿы атуристтә обиектқәа зегьы еиҭашьақәыргылоуп. Абри атәы иҳәеит араион ахадара атуризм аҟәша аиҳабы Ахра Бганба. Ҳәарада, ӷәӷәала аԥхасҭа зауз ақыҭақәа ыҟоуп, лӡаа лаҳаӡы. Ақалақь аҿы аус руеит акаҳуажәырҭақәа, аресторанқәа, асасааирҭақәа, апансионатқәа. Ахаҿарԥшӡаратә усурақәа мҩаԥысуеит, ахаҳә ҟьаԥс акаҭран ықәырҵоит, аӡымҩангагақәа рыԥсахуеит. Аха атуристтә обиектқәа абжьааԥнеиԥш аус руеит, асасцәа рыдыркылоит, иҳәеит иара. Иазгәеиҭеит, аиҳарак ааха зауз ахатә ҩынқәа шракәу. Араион ахада Иури Ҳагәышь идҵала иаԥҵоуп аус аҭышәынтәаларазы аштаби акомиссиеи. Акомиссиа алахәылацәа аҭыԥ ахь инеины ахәшьаратә шәҟәынҵақәа аздырхиоит ауааԥсыра ироуз аԥхасҭа ахәахшәааразы. Русура хацдыркит аквапарк, анаԥшы-ааԥшырҭатә барбал, Гагра уаанӡатәи аԥсҭазаара иазыхынҳәит. Гагра араион аҿы ԥхынгәы 8-9 рзы илеиз ақәыршҩы иахҟьаны 1000-ла аҩнқәа аӡы рыҵалеит. Лӡаа ақыҭаҿы 120 обиект аԥхасҭа роуит. Аԥхасҭа роуит Алаҳаӡеи Багрыԥсҭеи ақыҭақәа, ақалақь аҿы Гечба, Сулҭан Сасналиев, Баграт Шьынқәба рымҩақәа. Аҟәатәи амҩаду еиҳа ааха роуит, иаԥҵоу акомиссиахь инаргахьеит 65 рзаҳал. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы аинфекциатә чымазарақәак рдиагностикеи рыхәышәтәреи рпрофилактикеи ирызку актуалра злоу азҵаарақәа ирызкын ҩымш имҩаԥысуаз атренинг-семинар хыркәшахеит. Атренинг рхы аладырхәит ареспублика амедицинатә усбарҭақәа рҟынтәи апедиатрцәеи аинфекционистцәеи. Азыҟаҵарақәа мҩаԥылгон Москвантәи иааз амедицинатә наукақәа ркандидат, аҳақьым, аинфекционист, апедиатр Алиса Медикова. Атренинг алахәылацәа абарҭ атемақәа рыла алекциақәа ирзыӡырҩуан: ахәыҷқәа рыҟны акьатеиқәеи абактериалтәи авирустәи инфекциақәа, аинфекциатә мононуклеоз, агерпес вирустә ҿкы чымазара, лассы-лассы ичмазаҩхо ахәыҷқәа амедицинатә хылаԥшра рыҭара, аимҳәаршәа, аклиникеи адиагностикеи апрофилактикеи ҳаамҭазтәи аҷыдарақәа, аԥҷы, аклиникеи адиагностикеи апрофилактикеи ирыдҳәалоу актуалра злоу азҵаарақәа. Атренинг атәыла агәабзиарахьчара аминистрреи Аҟәа ақалақь ахадара агәабзиарахьчара аусбарҭеи рыла еиҿкаан. Ареспубликаҿы акарпыжәи ашьынки рхыхра иалагараны иҟоуп нанҳәа аалагамҭазы. Гәылрыԥшь араион ахадара ақыҭанхамҩа аҟәша аиҳабы Рафик Григориан иҳәеит, 200 тонна инареиҳаны акарпыжәи ашьынки шазыԥшу. Акарпыжәи ашьынки аргьама амшцәгьақәеи дара ирхьшәаны рыршәреи иаԥырхагамхароуп ҳәа азгәеиҭеит аҟазауаҩ. Амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьарамшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ашәшьы хылоит, аха ақәа ауӡом. Аҳауа аԥхарра уахынла 21, ҽынла 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 24 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аԥсуа ҭыжьымҭа. Минуҭқәак рнаҩс Аԥсуа радио аусура иацнаҵоит аурыс ҭыжьымҭа. Парк Львов Прайд. Где? В Абхазии, между Гудаутой и Новым Афоном. Львы? Да. Тигр, буйволы, верблюд? Да. Большое разнообразие домашних животных. Аттракционы и сладости для детей? Да. Тогда все вместе идём в парк Львов. Да, да, да. Телефон для справок: 9 777 800. Аӡыргара Аԥсуа радио аҟны. Аԥсуа радио иаднакылоит адныҳәаларақәеи алаҳәарақәеи аӡыргарақәеи. Лаҳәарак ҟашәҵар шәҭахызар, мамзаргьы акы аӡыргара гәаҳәара шәымазар, шәара ишәыцхраауеит Аԥсуа радио. Алаҳәарақәеи адныҳәаларақәеи аӡыргарақәеи ҿашәҵарц шәылшоит абарҭ ателқәа рыла: 226 57 26, 779 68 90. В эфире Абхазского радио новости. Здравствуйте. Аслан Бжания прибыл в Нальчик с однодневным визитом для участия в работе проектной сессии Международного молодёжного туристско-патриотического форума «Единый Кавказ», который проходит в Кабардино-Балкарии с 18 по 21 июля. Президент Абхазии приветствовал участников форума «Единый Кавказ» и выразил благодарность главе Кабардино-Балкарской Республики Казбеку Кокову за приглашение. В своей речи Аслан Бжания отметил, что Абхазия всегда готова активно участвовать в реализации полезных и важных инициатив с братской республикой. Премьер-министр Александр Анкваб обсудил с начальником управления капитального строительства Тимуром Агрба и гендиректором «Абхазстрой» Русланом Тванба ход выполнения строительных работ, финансируемых из республиканского бюджета. На это выделено 270 миллионов рублей. Премьер-министр поручил завершить все работы в школах до начала учебного года. В приоритете также дошкольные учреждения. Работы на остальных объектах, как сказал Александр Анкваб, должны быть завершены до конца текущего года. На последнем заседании сессии парламента был принят законопроект о ветеранах Отечественной войны народа Абхазии. Документ устанавливает права и социальные гарантии для ветеранов и разделяет их на категории. Закон вступит в силу с 2024 года. Автомобилисты в России смогут оформлять краткосрочные полисы ОСАГО, однако цена будет выше по сравнению с обычным полисом сроком на один год. Госдума приняла законопроект, который даёт возможность получить полис на срок от одного дня до 3 месяцев. Сейчас по закону договор заключается на один год, минимальный срок не меньше 3 месяцев. Для оформления будет применяться понижающий коэффициент, его значение страховщики определят самостоятельно. Оформить такой полис можно и на автомобиле, зарегистрированном в иностранном государстве. Закон вступит в силу по истечении 210 дней после официального опубликования. Житель села Чандара Рустам Чамагуа задержан за ввоз в Абхазию наркотиков в крупном размере. Возбуждено уголовное дело. К другим темам. В Галском районе функционируют три музыкальные школы, которые до недавних пор работали на самофинансировании. Педагоги получали заработную плату за счёт родительских сборов. С сентября учителя музыки будут получать зарплату из средств местного бюджета. Такое решение принято районным собранием. О спорте. Абхазские спортсмены участвуют в международном шахматном форуме Moscow Open 2023, сообщает пресс-служба Госкомитета по делам молодёжи и спорту. Турнир проходит в 19-й раз и продлится до 23 июля. В этом году Абхазию представляют юные, подающие надежды шахматисты Нестор Пагателя, Анна Палаванза и Баграт Киут. Поездка состоялась при поддержке Госкомитета по делам молодёжи и спорту. О погоде. По сообщению Гидрометцентра, сегодня днём на территории Абхазии ожидается небольшая облачность, удушливо-жаркая погода, без осадков, высокий уровень ультрафиолета. Температура воздуха днём 31 градусов, температура морской воды 25 градусов. На этом наш информационный выпуск завершён. До скорой встречи в эфире Абхазского радио.